Helo a chroeso, Rhys Owen dwi, Pennaeth Coed ac Amaeth y Parc cenedlaethol Eryri. A heddiw yma, dwi yn Hafod y Llyn ac yn mynd i gwrdd â Ned a Eryri, tenantiaid yr ymddiriedolaeth genedlaethol yma, sy'n ffermio yma bellach ers dros 5 mlynedd. Dowch i ni gael gweld beth maen nhw'n wneud. Ned a Eryri, diolch am y banad a'r croeso. Wedwch chi roi drwy gefndir bach i ni o be nath i chi fod eisiau cymryd fferm ymlaen fel y genhedlaeth gyntaf wedi eisiau ffermio? Wel, o'n i wastad eisiau ffermio. A nes i cwrdd â chdi, ac o'ch chdi wastad di fatha gweithio tu allan do, yn amlwg yn dimagu yn Maentwrog. So ddodd Hafod y Llyn i fyny, ac di iawn i amdani. Ond oedd o'n, mae di troi allan yn lot mwy o her nag oedden ni'n disgwyl, dwi'n meddwl, o ran. Do. Dwi'n meddwl ar y pryd o'n i'n gweithio yn adran neu yn y maes cadwriaethol, ac o'n i'n gweld yna dipyn o holl rhwng amaethu na cadwraeth, a weithio oedden nhw'n mynd mor bell i'n cyfeiriad, oedden nhw byth yn cyferodd yn iawn yn y canol, ac ella o'n eisiau rhoi bach egni tuag at y tamad bach yna yn y canol, yn lle just mynd i'r ôl cadwraeth. Na o, cyplwsio'r ddau, mewn ffordd yn eitha agos. Wedi dweud hynna, doedd o'n cweit mor hawdd o beth nes i ddisgwyl. Yn o lot mwy o waith. Be da chi'n meddwl oedd yr heriau mwyaf da chi wedi gael wrth gymryd y ffarm ymlaen? Cash flow. Yr ochr busnes oedd y darn. Gen i ni'r allu, o gen i ni rhywfaint o'r gwybodaeth, o gen i ni'r y vision, ond oedd cael o'i wneud pres. Oedd y darn anoddach yn dweud. Mae'r tir da ni'n ffermio, mae'n tir lyb iawn. Felly oedd o hwnna fy heriau ei hun o ran cael y stoc i siwtio'r tir a cael y tir i gweithio i'r stoc. Ac oedd na lot o waith angen i wneud ar y ffarm, felly jyst dechrau allan a lot o waith buddsoddi a... Mae'n cymryd hir i chdi cael ceiniog ti'n buddsoddi fewn i'r busnes yn ôl, yn wedig wrth pwysio'r ochr gwarthag yn bach fwy. Achos yn amlwg mae amserlen hynny mor hir dymor, just cael pres yn ôl fewn. Sut ydych chi'n teimlo, o'na ddipyn o gyngmorth allan yna i chi pan oeddech chi'n cychwyn o ran yna i sgiliau busnes neu cyllido neu helpu ehangach, o'na wbeth felly a gael? Felly, mae yna wastad ddigon o cymorth o ran cyngor a ballu, cwswll ffarmio pethau fel yna, ond nathon ni disgyn o fewn y twll lle o glastir di gorffan, a doedd na ddim cynllun ffarmio cynliadwy yn ei le. Felly, oedden ni wedi bidio am y lle yn meddwl fysa na cynllun amaeth amgylcheddol. Ond i fod yn deg, lle da ni wedi cael llawer o cymorth ariannol, di mwy ar yr ochr cyfala, ac yn y parc yn enwedig. Na, wir yn. Just dangos o logo yn amlwg yna. A dyna lle gatho ni mwyaf help yn dod, gwrychoedd, ffensio, systemau dŵr i mewn, yn wedi lle o gen ni mawndir a pethau fel yna. Mynd drwy grantiau bach, unau drwy llywodraeth, drwy parc, drwy pwy bynnag gwyliodd efo pres. Fel cwpl ifanc, a dwi'n gwybod bod yna draed bach rhwng y lle yma, da ni wedi gweld y Play-Doh yn y gongol ar falle. Sut mae wedi bod fel cwpl ifanc yn magu teulu ifanc iawn, a hefyd yn cymryd y busnes ymlaen? Mae hynny wedi rhoi sialensiau gwahanol, mae'n siŵr? Mae'n well i troi wyn. Ti'n syniad eto, os ddim wedi. Mae rheoli amser yn bron yn abosib. Y jygl di'r peth, y ddau o'n ni'n gweithio off y ffarm, y ddau yn llawn amser i ddechrau. So wedyn pam ddothianto pethau'n gwahanol iawn, o'ch di methu just aros allan tan 9 y nos yn gweithio, haid chdi dod mewn, dweud. Ond mewn ffordd, nath o roi fatha straen ar y busnes, o rhaid i ni newid pethau, haid i ni wneud y system yn symlach, o haid i ni cynyddu lle oedden ni gallu. Ond eto, i fi, mae di roi, dwi'n mwynhau y lle lot mwy yw'n, cos pan oedden ni dechrau allan, oedden ni jyst yn gweithio. A pan mae gen ti blentyn, mae haid i chdi cael nhw allan efo chdi a sloddi lawr yn bach. A dwi'n meddwl nes i rili gwerthfawrogi pa mor anhygol di y ffarm a'r lleoliad yma a beth gen ni jyst tu allan i'r drws lle. Wel, da ni di mentro allan rwan, oddi wrth y pot coffi. Eglura i ni chydig bach, Eryri, o sut da chi'n gweithredu'r ffarm yma? Mae'n ffarm eitha
heriol. Felly, sut ydych chi'n cyfuno'r elfennau o biomrywiaeth a y tirwedd hefo, wel, gallu fforddio ddiw yma? Y math o pori dyn ni'n neud i'r magic ingredient. So, dyn ni'n neud amrywiaeth o fatha, mae yna lefydd lle dyn ni'n pori yn y coed, llefydd reit fawr, lle y pwyslais ydi rhan fwyaf ar cadwraeth. So, mae gennym ni fatha, dyn ni'n neud pulses o gwartheg yn mynd mewn, a wedyn mae defaid yn mynd mewn ar ôl yn Eryri. Jyst i trio cael fatha amrywiaeth o gwahanol rhywogaethau, gwahanol fatha lefelau o pori, strwythur gwahanol o fewn yr amgylchedd. A wedyn adra fama, da ni'n neud lot o fatha mob grazing, so symud y gwartheg yn reit aml. Mae yna lot fawr o'r ffarm, oherwydd bod o mor lyb, mae'n siwtio ni cadw'r pa mor hir di'r tyfiant, yn eitha hir fel bod gennym ni padding mewn ffordd. A da ni wedi ffeindio bron ar gamgymeriad really, bod rhoi'r cyfnod yna o rest. Da ni wedi cael lot mwy o fatha bloda, rhywogaethau gwahanol do mewn, yn do pethau sydd yn mynd yn dyfnach mewn i'r pridd. A mae hwnna wedi helpu ni o ran y llifogydd a pa mor lyb mae o. A wedyn da ni'n neud lot o pori llefydd yn y gaea hefyd, oherwydd bod gennym ni ddim siapio. So mae ffeindio lefydd sydd yn siwtio gwartheg, sydd yn siwtio system sydd gennym ni. So mae yna lot fawr o symud o gwmpas, trial and error. Trio gwella'r pridd a'r rhywogaethau ar yr un pryd. Dwi'n gwybod fel awdurdod, da ni wedi cydweithio hefo chi, da ni wedi bod yn trealu, neu da chi wedi bod yn trealu hefo ni, pori ardaloedd efo Himalayan balsam, efo gwartheg a ballu'n do. Da ni wedi gwneud rhaglen o waith adfer mawn a ballu, so diogelu'r mawn, ag mawn yn yr achos yma ar dir isal. A wedyn hefyd mewn ffordd, da ni rwan ar gychwyn cytundeb a Ffermio bro hefo chi hefyd mewn ffordd. Da chi'n gweld hynna'n gweithio chi, be di buddion maen nhw ddod i chi, ti'n teimlo? Bendant, so fel efo'r balsam, so hwnna o cael fatha'r y ffens trydan yn gweithio'n rili dda yn doedd, felly oedden ni just ar hyd y ffossil lle yna llwyth o balsam, oedden ni mobio'r gwartheg ymlaen ac oedden nhw'n gwneud job rili dda o pori a sathru a cael gwarad o'r balsam heb bod ni gorau mynd allan i fatha torri a fwydra fo. A wedyn hefyd o ran y llefydd lle mae yna mawndir, da ni wedi rhoi ni le fatha, system pori cylchdra mewn ffordd, fel bod yna llefydd sydd ddim yn cael, da ni gallu bod yn eitha reactif, os di o bach yn lyb, os oes yna llifogydd, gwella'r bontydd, mae hwnna wedi bod yn help enfawr i symud y gwartheg o gwmpas, i amddiffyn y mawndir, ond wneud yn siŵr hefyd bod y rhywogaethau diddorol fatha o fan lowland meadows type o beth, yn dal i cael y cyfle i ffynnu ac i blodeuo lle. A wedyn da ni ar fin mynd i o'n i cytundeb a Ffermio bro, be ydych chi'n gobeithio, ydych chi'n mynd i fod yn wneud hwnnw efo'r eich cymdogion o falle, be di'r themau ydych chi'n edrych yn o? Gynnu ni sawl peth i ddweud gwir, da ni eisiau cario ymlaen efo'r gwaith fyny efo'r balsam a rhywogaethau ymledol, jyst i cadw ar ben hynna lle. A wedyn da ni eisiau agor ambell i bwll i fyny, er lles natur ac er lles pobl cael mwynhau lle. Fydd o'n ticio'r ddau fwlch yna gobeithio. Wedyn dwi eisiau trio dod â coed i fewn i'r system pori yn bach fwy. So gyda ni pridd sy'n reit sal mewn ffordd, diolch yn iach iawn. A dwi eisiau dod â dipyn o goed fel helig i fewn i gael ei bori, illa 2 waith 2 y flwyddyn mewn rhesi. Dwi'n agroforest i fe beth. A dwi'n gobeithio fedra ni weithio efo chi i gael help tuag at hynna lle. Fel nifer fawr o unedau amaethyddol yn Eryri, da chi wedi arall gyfeirio rhywfaint yma ar y daliad mwyn dod â mwy o incwm i mewn. Eglura i chdi bach o beth ti wedi gwneud yma na? Dos, nathon ni llnau'r buildings fyny yn bach, a lle bod ni'n eisiau gyfer storio tools neu peirianna neu bethau amaethyddol, nathon ni penderfynu cael pobl ar y ffarm yn bach fwy. So grwpio sy'n eisiau bod allan, helpu, gwirfoddoli, amball i beth wahanol fel rhedeg cyrsiau, neu cael rhyw fath o ddigwyddiad bach. A mi brodoch chi yn yr adeilad yma hefyd yn do? Dyna oedd hwp i cael trefn ar y lleddau gwir. Wedyn ar ôl hynna, be fedra ni'n neud o'r peth. A mae'r peth i gweithio reit dda, da ni'n neud i'w llan llaw flwyddyn, dim pwysio fo gormod, achos i fod o'r onast, da ni'n hollol keen ar rhannu'r lle drwy gydol o'r ha. Ia. Ond bob hynna hyn, a champion. A wedyn, da chi hefyd yn defnyddio, da ni'n gwybod bod chi'n ffermio mewn lle eitha heriol,
ac yn amgylcheddol iawn, Eryri, ond da chi wedi defnyddio hwnna i'ch mantais chi hefyd efo beth da chi'n gynhyrchu yma? Do, felly, nathon ni penderfynu reis o dechrau, oedden ni eisiau gwneud cig yn hun yn do. Felly, da ni wedi dechrau fyny fatha subscription boxes, cig oen, cig eidion. So, tueddol o neu fatha 4 gwaith y flwyddyn. A wedyn, gan fwyaf, i fod yn onest, da ni wedi bod yn gwerthu i pobl lleol yn do. Nathon ni dechrau allan cwrio dros Prydain i gyd, ond pobl lleol sydd wedi bod yn rili cefnogol a maen nhw'n rhoi hyb bach i ni. Mae rhaid ni edrych ar lliw hwn, achos mae'r lliw yna'n hygoel yn o, dwi'n dweud, wedi dod o'r freezer, ond mae yna liw cry dan fo'n does, ag marbling lovely, ynddi. Wel, Eryri a Ned, mae'n niolch chi'n fawr iawn am y croeso yma heddiw yma, a'r coffi gwych, ac mae wedi bod yn bleser cael sgwrs efo chi a gweld beth da chi'n neud yma, ac sut da chi'n edrych ar ymlaen i'r dyfodol a felly dymuniadau gorau i chi gyd fel teulu, a edrych ymlaen i weithio efo chi eto yn y dyfodol. Diolch yn fawr iawn i chi, ynddi? Hwyl? Gwynedd Watkin yw enw i, a fi'n gweithio gyda Undeb Amaethwyr Cymru yn yr hen sy'n Gaernarfon, ond hefyd yn digwydd bod yn gyderydd ar fforwm Eryri ar hyn o bryd. Elgan Her Jones dwi, a dwi yn ffermio yma yn Castell yn Nant Gwynant ac yn byw efo Elen o wraig a 3 o blant. Dwi ar hyn o bryd yn gadeirydd sir yr Undeb Amaethwyr Cymru, a yn gweithio rhan amser hefyd i'r ymddiriedolaeth genedlaethol ar fferm Hafod y Llyn. Dwi'n meddwl bod hi'n fraint cael gweithio a byw ar y tirwedd yma, achos fel gwelwch chi o gwmpas, dydy ddim bob dydd fel hyn, ond pa mai fel hyn mae werth codi'n bore. A mae'n siŵr bod ti'n cael gweld lot o bobl yn dod i'r ardal i ymweld ar llefydd, yn ti? Da chi'n gweld ar ddiwrnod fel hyn pam bod nhw eisiau dod. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn bod nhw'n dod i sylweddoli bod ni'n byw ac yn gweithio, a na hon ydy'n safle gwaith ni, os lici di, a hwn ydy'n bywoliaeth ni. Yn union, mae'n bwysig sylweddoli, mae hwn rhoi pethau swyddfa i gyfreithiwr neu i gyfrifydd ac yn y blaen o'r ffordd. Lle mae yna waith yn cymryd lle, falle bod e ddim yn y cae yma ar y diwrnod yma, ond mae yna anifeiliaid sydd wedi cael ei gofalu amdanyn nhw, sydd angen gofal parhaol. Yn hollol. Ac mae hwnna'n gyfrifoldeb mawr yna ti, wedyn ni'n saff bod y cyhoedd yn parchu beth sy'n digwydd yma. Yndi, yn bendant. Ond dwi'n meddwl bod o... Mae'n ddyletswydd arno ni hefyd i roi'r wybodaeth yma, a bod ni'n gadael iddyn nhw wybod beth sydd yn digwydd yma hefyd. Mae'r addysg yna'n bwysig mewn ffordd. Mae'n bendant. Ar ddiwedd y dydd, be mae'r Côd Cefn Gwlad yn trio bwysleisio i ar ddiwedd y dydd, bod yna barch yna. Bod yna barch i'r lleoliad, bod yna barch i'r bobl sy'n gweithio ar y tir, a bod yna barch i bob arall sydd yn dod i gyfarfod ac unrhyw un ar y daith gerdded i beth bynnag maen nhw'n gwneud ar y bryd mewn ffordd. Bod e'n feicio, bod e'n gerdded, ond mae'n holl bwysig bod y parch yna, a bod pobl yn deall dyw i ddim yn iawn i adael i gyd redeg o gwmpas Cia pan bod yna anifeiliaid o gwmpas le, bod e'n wartheg neu'n ddafad neu unrhyw ath o nifel arall. Os oes yna anifeiliaid yn cael ei gyfalu amdanyn nhw, mae eisiau sicrhau bod nhw'n cael ei styrbio mewn ffordd. O ran gweithgared ar y tir sy'n edrych allan amdano fe wedyn, wrth gwrs yw a hel defed yn rhywbeth sy'n digwydd yn achlysurol, wrth gwrs ar y tiroedd agored ma'n dyn nhw. Wedyn ni'n gweld yr wyddfa am yn un o'r, a ni'n gweld drosodd, a ni'n gweld garreg ugain yn y pellteriaeth, diwedd yn un yr wyddfa, a wedyn yr aram yn un, a wyt ti'n brofiadau lawn wedi bod yn hel y mynyddodd yma, dros y blynyddoedd yn do. Do. Wedyn, wyt ti'n dod ar draws bobl sydd falle'n gallu creu llanast o helfa, achos dyn ni wedi clywed am hanesion pobl yn meddwl bod e'n iawn i'w ci nhw gael rhedeg yn rhydd os nhw'n gweld ci gweithio, ci defed yn rhedeg yn rhydd. A adeg hel, mae'r defed yn dod lawr efo'i gilydd achos un ci fynd i ganol nhw, mae'n chwalu'r cwbl lot ydi. Yndi, dwi'n meddwl bod pobl o waith mae'r cwn, Nid pobl gerdded syth drwy helfa, Na nhw. Os nhw'n gweld. Ond ti'n sôn am yr unigolion metod. Y lleiafrif yn gwrs, ond mae'n digwydd. So y neges yw, wrth gwrs, parchwch beth sy'n digwydd os ych chi yn gweld helfa'n cymryd lle, wrth gwrs. Sefyll un ochr, de. Na ni, jyst aros yn tolyn o'n ffordd. 2-3 munud, ydy o. Yn union, ie. Yn union, diolch byd eich. Diolch yn mynd i styrbio'ch siwrne chi.
pan mae rhywun yn dod ar draws giat ar agor ar lwybr, gadael i fel mai ydy'r neges orau fyswn i'n rhoi, achos diolch, da chi'n gwybod wrach bod nhw ar fin wrthi'n hel defed neu hel stoc neu wrach bod yna reswm, ond os ydy giat i chau ar y chol. Gadael pethau fel ma nhw. Honna di'r neges yn i. Yndi, achos mae gadael gatiau ar agor pan oedden nhw fod ar y gai yn gallu creu diwrnod cyfan o waith o wahanu'r anifiliaid sydd wedi cymysgu oherwydd bod y gat wedi cael ei gadael ar agor yna. So mae hwnna'n digalon i chi wedyn. Chi wedi bod wrthi falle'n dipio defed neu'n cnifio 2 ddiwrnod cynt yna. A wedi rhoi nhw mewn adrannau gwahanol achos bod chi eisiau didoli nhw i ryw fath o drefn. A wedyn mae rhywun yn dod ag agor y gat ac yn gadael ar agor. A mae'r lle'n llanas llwyr wedyn, dwi. Mae hyn i gyd yn cwmpasu'r gair parch ar ddiwedd y dydd. Un neges, dowch, mwynhewch, a peidiwch a gadael chol. Yn union, da iawn, yn union. Gadwch giatau fel da chi'n ffindio nhw. Bwysig. Sbwriel adre fel ti'n dweud. A mwynhewch. Siwr brofiad yw i allu dod â wraig Elen ma a Magi erbyn hyn 3 o blant da chi'n os e? Sut mae hynny'n mynd lawr da chi? Mae wedi newid ers 2013, mae wedi llwyddo i lenwi'r tŷs, lyci di. Wyt ti'n teimlo bod e'n fantes bod chi ddim cweith yng nghanol bwrlwm tre o'i gymharu achos mae'n siŵr bod chi'n fod cario plant i bob man yn byw yng Nghefn Gwlad fel hyn? Ddim yn lot o fynd a dod. Ddim dweud clywed yma, da ni lwcus o taid yn ein. Maen nhw'n dwi'n siŵr sy'n nhw'n casau bod fi'n dweud bod nhw'n wasanaeth tacsi gwych, ond... A ma nhw. Mae'n bwysig. Mae'r cyfleon mae'r plant ifanc yn cael mewn ardaloedd fel hyn, ond maen nhw'n wych mewn ardal ffantastig. A wedyn mae'r Urdd a falle wedyn a'r clybiau ffermydd ifanc yn digon agos ar ddiwedd y dydd. Wel, does yn un lle'n bell, dim yn agos. Nagos yn union, na. Dydy mae'r trydydd ffarm ar y fideo ar gyfer negeseuon Côd Cefn Gwlad ac amaethyddiaeth. Dwi'n yma efo yn teulu, dweud gwir. Dat di ffarmio yma ers faint 9 cenedlaeth. Yn chwaer sy'n gweithio i'r gwasanaeth werdeinio. Mae yna sialensa efo'r lle yma, a mae yna blesera efo fo fyd. Mae'n diwrnod braf o hydref. Mae'n wych bod y fama ar ben yn hunan mwy neu lai, ac ddim llawer yn byd o gwmpas. So chdi yn gallu fatha sôn chydig am enwau lleoedd o gwmpas y lle? Oherwydd bod ni yma ys gymaint, ni'n gwybod enwau rhai ar llefydd yma. Mae gen ni un cae buarth ardlas, ac yn aml iawn ardlas o'i lle oedden nhw yn cadw, o'i porthmyn yn cadw stoc pan oedden nhw yn aros dros nos. Mae o yn aml yn uchel i fyny rwla gwmpas 800 troedfedd, a mae hwn rhywun peth. Ac o'n i siarad â rhywun yn dweud, dyn nhw rioed wedi clywed y term buarth ardlas o blaen, dim ond cae ardlas neu rhywbeth felly. Wedyn mae hwnnw na. Mae yna garag sgwar sydd wedi dod o ryw lewrif. Cadar nain di honno, cos yna ryw hen nain i fi ryw oes yn istar ni ar y ffordd i fyny gael ei gwynt yn ôl. Mae yna clogwyn yr afr. Mae yna ben clogwyn poeth, so mae rai bod fanno'n gynnas. Ac mae yna wahanol enwau felly, a mae yna reswm dros yr enwau, a mae o'n rhan o'n treftadaeth ni a'n traddodiad ni i gadw nhw. Mae'n bwysig bod ni yn cadw yr enwau a bethau felly. Mae'r un peth, mae'r ffermydd yma i gyd efo nodau clustia defaid, a dyn ni'n dal i ddefnyddio nhw achos mae tagiau yn colli. Fedrwch chi dorri tag yn hawdd os ydych chi'n dymuno, ond mae'n anoddach newid nod clust. Wedyn mae'r hen ffyrdd a'r hen gydweithio yn bwysig. Ar y ffarm yma, da ni'n cadw diadau o ddefaid fynydd Cymreig. Mae'r bryd yma yn bwysig iawn i'r tirwedd yn Eryri. Mae wedi cael ei bridio i fyw yn y tirwedd yma. Fysa yna'r un ddafad arall yn gallu byw mor uchel ac yn byw
ar ei danadd yn yr math yma o dirwedd. Mae'n bwysig fod y bryd yma yn cael parhau i bori yn y mynyddoedd achos bod nhw'n gwneud gwaith cadwraethol. Mae'r ffordd maen nhw'n pori yn cyd-fynd efo natur ac efo rhywogaethau. Ar y ffarm yma mae gennym ni fran gwisgoch ar y copao. A mae ddafod fynydd, mae'r berthynas rhwng y ddafod fynydd a fran gwisgoch yn bwysig iawn yn Eryri, yn dydy dad? Mae'r fran gwisgoch wedi dirywio yn yr ardal. Dwi'n dal i weld nhw yma weithiau fel oedden ni o blaen oherwydd bod ni yn dal i bori yn eitha. Mae rhai cadw y pori i lawr, y gwair i lawr, neu fyddan nhw methu cael ati bwyd. Ac dyn ni'n trio'n gorau tu mewn i gynllawia y Llywodraeth i gadw'r fran yma. Ia, da ni fan wrth i'r waliau cerrig, mae'n nodweddion o ffermydd mynydd yn Eryri a mae'n bwysig i cadw nhw lle. Da ni'n treulio dipyn o amser yn ailgodi hein ac yn falch iawn o gymorth grant i ailgodi waliau. Mae bwlchan amlwg yn gallu digwydd a mae o'n sgil mae'r ffarmwr angen gael i ailgodi wal. Rhywbeth yn ychwanegol maen nhw angen dysgu wneud pan maen nhw'n ffermio mynydd. O ran yr mynediad, mae'n bwysig bod pobl yn defnyddio ganfeydd ag iatia ac ddim yn mynd a malu waliau ac yn achosi bwlchau i'r ffarmwr achos wedyn mae hon yn wal terfyn a felly mae'r defaid yn crwydro o un ffarm i llall pan dydy'r waliau ddim yn y cyflwr gorau ac wrth bod pobl yn cerdded ac yn malu'r waliau mae'n achosi dipyn o drafferth a cyrpan i ni. Da ni'n teimlo i fod i bwysig i ni gadw'r waliau yma yn enwedig ar y ffermydd mynydd achos bod o'n gnefu ni mwsog ac i brifetach bach o fawn o wal. Mae'n gallu bod yn gysgod hefyd i'r anifeiliaid i anifeiliaid y ffarm pan mae'n dywydd garw. Ddim yn amlwg iawn ond unwaith beth sydd gennym ni fan hyn ydy hen hoel o hut circle o'r oes haearn. A mae'n bwysig i ni fel ffermydd bod ni yn gwybod am y nodweddion. Mae pobl yn gwybod am y nodweddion sydd ar y ffarm bod ni hefyd yn gwarchod y nodweddion. Felly, da ni wedi dod i ddiwedd y cylchdaith o gwmpas ffermydd Eryri. Os di pobl yn dod i'r ardal, mae'n bwysig cadw mewn co bod lot o'r parc yn ffermydd gweithio. Felly, da ni'n annog pobl i ddilyn y Côd Cefn Gwlad pan maen nhw'n dod i ymweld ar ardal, neu siŵr bod gaten i cael bod cwn ar denu neu dan reolaeth. Felly, ewch i wefan Cyfoeth Naturiol Cymru, ewch i wefan y parc a dilyn cyngor Mentra'n Gall hefyd.